Pithai ni, November 26. Tuni a ding Lai Siangtho, Marka a lian 6, a neu 35 pan 44. Amaute nek ding bang khat peuhpeuh pia un. Marka a lian 6, a neu 37. Pasian tawh kipawlkhawm. Ka lawmnute nupa in nau neih ding lunggulh mahmah uh hi. Siavuanten zatui lam tawh vaihawm ding ngaihsutna pia uh hi. Ka lawmnu in, "I vai pen thungetna tawh liam zo lo ding a hiam? Siavuante cih bangin sep kul takpi ding hiam?" ci-in lunghiang peuhmah hi. Pasian nasepna sungah mihing panmun bang hi ding hiam cih ka lawmnu in limkan mahmah hi. Jesu in mihonpi an a vakna thu en leng i vai lem thei kha ding hi. Moh them khat le ngasa tawmno khat tawh mihon tul tampi an kivak cih a tangthu i theihsa hi. I phawk dingah mihonte kua in vak hiam? Nungzuiten vak hi. A an e kua piak a hiam? Nungzuite mah hi. Kua in an hawmin a nungah kaikhawm hiam? Nungzuite hi. Jesu in, "Amaute nek ding bang khat peuhpeuh pia un," ci-in sawl hi. Jesu in na lamdang bawl mah a, nungzuite tawh semkhawm hi. A pokungte thupha a pia hi. Ahi zongin lokhopa in lo a khawh kul hi. Jesu in Peter tungah ngasa tampi man ding gen a, ahi zongin a ngen uh khuhsak veve hi. Pasian in ei lo tawh zong hih leitung kemcing thei mah a, ahi zongin Pasian mihing pankhopna tawh na semzaw hi. Ka lawmnu in zong siavuante tawh kopin thu ngen a, nau hong nei hi. Hih pen na lamdang pian nading ahih loh hangin kei le ka lawmnu in thuhilhna tampi ka ngah uh hi. Pasian in ei hong piaksa thute tungtawnin a na lamdangte bawl hi. Sem lopi in thunget bek na tum ngei hiam? Bang sem dingin Pasian in hong sawl hiam? Pasian aw, na nasepna ah kei nong kihelsak manin lungdam ing. Ka sep theihte tungtawnin na na lamdangte hong bawl in. Amen.